Passio Domini nostri Jesu Christi secundum Lucam. Cum facta esset ora discubuit Iesus et apostolicum meum, et ait illis. Desiderio desideravi hoc Pascham manducare vobiscum, antequam patiar. Dico enim vobis, non manducabo illud, donec impleatur in regno Dei. Et accemto calice, gratia sentit et dinsint. Accipite hoc et dividite inter vos. Dico enim vobis, non bibam a modo degenerazione vitis, donec regnum Dei veniant. Et accemto panem, gratia sentit et frangint, et dedit eis dincens. Hoc est corpus meum, quod pro vobis datur. Hoc facite in meam commemorationem. Similiter et calicem, postquam cenavit dincens. Hic calix novum testamentum est in sanguine meo, qui pro vobis funditur. Verum tamen ecce manus tradentis mecum est in mensam. Et quidem filius hominis, secundum quod definitum est, vandint. Verum tamen velli homini, perquem tradintur. Et insinceperunt querere inter se, quis esset ex eis, qui hoc facturus essent. Facta est autem et contentio inter eos, quis eorum videretur esse maior. Dixit autem eis. Reges gentium dominantur eorum, et qui potestatem habent super eos, beneficii vocantur. Vos autem non sinc, sed qui maior est in vobis, fiat sicut junior, et qui precessor est sicut ministrantor. Nam quis maior est, qui recumbitam qui ministrant, non neque recumbint. Ego autem in medio vestrum sum, sicut qui ministrant. Vos autem estis, qui permansistis mecum in tentationibus mei.
et ego dispo novombis, sic ut disposuit mihi pater meus regnum, ut edatis et bibatis super mensam meam in regnum meum, et sedeatis super tronos, judicantes duodecim tribus Israel. Simon, Simon, ecce Satanas expectivit vos, ut cribraret sic ut triticum. Ego autem rogavi pro tem, ut non deficiat fides tuam. Et tu aliquando conversus, confirma fratres tuos. Quid insit eim, Domine, te cum paratus sum, et in carcerem et in mortem irem, et illed insint, dico tibi pentrem, non cantabit odie gallus, non ecter abneges nosem me. Et dingsit eis, quando misi vos in sanculo et pera et calcea mentis, num quid aliquid defuit vobis, at illi dingserunt nihil, dingsit ergo eis. Sed nunc qui habet saculum, tollat similiter et peram, et qui non ambent, vendat tunicam suam, et emat gladium. Dico enim vobis, hoc quod scriptum est, apport et impleri in me illud, cum in justis deputatus est. Et enim mea quae sunt de me, ad impletionem ambent. At illi dingserunt, Domine, ecce gladiduo inc, at ille dingsit eis, satis est. Et ingressus ibat secundum consuetudinem in montem Olivarum. Secuti sunt autem illum et discipulim. Et cum pervenisset ad locum, dingsit illis. Ora te ne intretis in tentationem. Et in se avulsus est abeis, quantum iactus est lapidis, et positis genibus orabat dincens. Pater, si vis transfer calicem istum a me, verum tamen non mea voluntas, sed tua fiat.
amparuit aut in miliangelus de celu, confortans serum. Et factus in agonia, prolinxius orambant. Et factus est sudoreius, sic ut gunte sanguinis decurrentis in terram. Et cum surrexis et aborationem, et venis et ad discipulos, in venit eos dormientes praetristinciam. Et ait illis, quid dormitis, surgite oratem, ne intretis in tentationem. Aduc eloquentem, ecetur et quivocabatur Iudas unus de duodecim antecedebat eos, et apropinqua vit Iesu ut osculare tur eum. Iesus autem dixit eim, Iuda, osculo filium hominis tradis. Videntes autem iqui circa ipsum erant, quod futurum erat, dixerunt, Domine, si percutimus in gladium. Et percussit unus ex illis servum principis sacerdotum, et amputavit auricula meius dextram. Respondens autem Iesus ait, Sinite usque hoc. Et cum te digisset auricula meius, sana viterum. Dixit autem Iesus a Deus qui venerant ad sim, Principes sacerdotum et magistratus templim et seniores. Quasi ad latronem existis cum gladiis et fustibus, cum cotidie vobiscum fuerim in templo, non extendistis manus in mem, sed ecest ora vestram, et potestas tenebrarum. Comprehendentes autem eum, duxerunt et introduxerunt in domum principis sacerdotum. Petrus vero sequebatur alangem. Ascenso autem ini in medio atrio, et circumsedentibus illis, sedebat Petrus in medio eorum. Quem cum vidis et ancilla quidam sedentem ad lumen, et eum fuisset intuit ad insint, et hic cum illo erant, ad ille negavit eum dincens, Mulier, non novi illum. Et post pusillum, alius videns eum dixint. Et tu de illis es, Petrus vero aint, o homo non sum.
et intervallo facto quasi ore unius, alius quidam affirmabat dincens. Vere et hic cum illo erat, nam et Galileus est. Et ait Petrus, homo, nescio quid dincis. Et continuo aduceo loquente, cantavit Gallus. Et conversus Dominus respensit Petrum. Et recordatus est Petrus verbi Domini sic ut dixit eim, prius quam Gallus cantet hodie termine gambis. Et egressus foras flevit a mare. Et viri qui tenebant illum, illudebant ei cedentes. Et velaverunt eum, et interrogabant eum dicentes. Profet insa, quis est qui te percussint? Et alia multa blasfemantes dicebant in eum. Et ut factus est dies, convenerunt seniores plebis et principes sacerdotum et scribem, et luxerunt illum in concilium suum dicentes. Si tu es Christus, dic nobis, et ait illis. Si vobis dixero, non credentis. Si autem interrogavero, non respondebitis mincim. Ex hoc autem erit filius hominis sedens ad dextris virtutis Dei. Dixerunt autem omnes, tu ergo es filius Dei, qui ait ad illos. Vos dincitis quia ego sum, at illi dixerunt, quid aduc desideramus testimoni, im si enim audivimus de ore eius. Et surgens omnis multitudo eorum, duxerunt illum ad Pilatum. Ceperunt autem accusare illum dicentes, hunc invenimus subvertentem gentem nostram, et prohibentem tributa dare Caesarim, et dicentem se Christum regem esse. Pilatus autem interrogavit eum dicens, tu es rex Iudeorum? At ille respondens aint, tu dincis. Ait autem Pilatus ad principes sacerdotum et turbas, nic il invenio cause in hoc hominem, at illi invalescebant dicentes. Commovet populum, docens per universam Iudeam, et incipiens a Galilea usque huc.
Pilatus autem audiens interrogavit si homo Galileus essent. Et ut coniovit quod de Herodis potestate essent, remisit eum ad Herodem, qui et ipse Hierosolym miserat illis diebus. Herodes autem viso Iesu, gavisus est valdem. Erat enim cupiens ex multo tempore videre eum, eo quod audiret de illo, et sperabat signum aliquod videre ab eo fieri. Interrogabat autem illum multis sermonibus, ad in senigil illi respondebant. Stabant etiam principes sacerdotum et scribim, constanter accusantes eum. Sprevit autem illum Herodes cum exercitus suum, et illusit indutum veste alba, et remisit ad Pilatum. Facti sunt autem amici inter se Herodes et Pilatus in ipsa die, nam antea inimici erant ad invicem. Pilatus autem, convocatis principibus sacerdotum et magistratimbus et plebem, dinsit ad illos. Obtulistis mihi hominem quasi avertentem populum, et ecego coram vobis interrogans, nullam causam inveni in homine isto, ex his in quibus eum accusatis. Sed neque Herodes remisit enim illum ad nos, et ecce nihil dignum morte actum est ei. Ementatum ergo illum dimintam. Exclamavit autem universa turba dinscens, tolleunc et diminte nobis Barabbam, qui erat prompter seditionem quandam factam incivitatem et homicidium missus in carcerem. Iterum autem Pilatus locutus est ad illos, volens dimintere Iesum. Ad illis succlamabant dicentes, crucifinge, crucifinge illum. Ille autem tertio dinsit ad illos, quid enim mali fecit iste, nullam causam mortis inveni in eo, corribiam ergo illum et dimintam. Ad illi instabant vocibus manis, postulantes ut crucifigeretur, et invalescebant voces eorum. Et Pilatus adjudicavit fieri petitionem eorum, dimisit autem eum, qui propter seditionem et homicidium missus fuerat in carcerem, quem petebant, Iesum vero traditit voluntati eorum.
et cum abducerem Deum, apprehenderunt Simonem quendam Cyrenensem venientem de villa, et impasuerunt illi crucem portare post Iesum. Sequebatur autem illum multa turba populi et mulierum, quae plangebant et lamentabant eum. Cam versus autem ad illas Iesus dixit. Filii Hierusalem, nolite flere super mem, sed super vos impsas flete, et super filios vestros. Quam iam ecce venient dies in quibus dincent. Beate steriles, et ventres qui non genuerunt, et ubera qui non lactaverunt. Dunc incipient dicere mantibus cadite super nos, et collimbus operite nos. Quias in viri di ligno ec faciunt, in arido quid fient. Ducebantur autem metalli duone quam cum eo, ut interficerentur. Et postquam venerunt in locum qui vocatur Calvariem, ibi crucifixerunt eum, et latrones unum ad dextris et alterum a sinistris. Iesus autem dicebant, Pater, diminte illis, non enim sciunt quid faciunt. Dividentes vero vestimenta eius, miserunt sortens. Et stabat populus expectans, et deridebant illum et principes dicentes. Alios salvos fecit, se salvum faciat, si hic est Christus Dei electus. Illudebant autem mei et milites accedentes, acetum offerentes illi et dicentes. Si tu es rex Iudeorum, salvum te fac. Erat autem et superscriptio super illum, hic est rex Iudeorum. Unus autem Deis qui pendebant latronibus, blasphemabat eum dicens, Nonne tu es Christus, salvum factem et ipsum et nos. Respondens autem alter, increpabat illum dicens, Neque tutim es Deum, quod in eadem damnatione es, et nos quidem iustem, nam digna factis recipimus, hic veronic il maliges sint. Et dicebat, Iesu, memento mei, cum veneris in regnum tuum, et dixit illi, Amen, dicuti.
Hodie mecum eris in paradisum. Et erat iam ferre horas extam, et tenebre facte sunt in universa terra usque in oram nonam, et obscuratus est sol, et velum templi scissum est medium. Et clamans vocem mania Iesus saint, Pater, in manus tuas, commendo spiritum meum. Et ec dicens, inspira vint. Videns autem centurio quod factum fuerat, glorificavit Deum dincens. Vere hic homo iustus erant, et omnis turba eorum qui simulat erant ad spectaculum istud, et videbant quae fiebant, percutiente spectora sua revertebantur. Stabant autem omnes noti eius a longe, et mulieres quae secute erant eum a Galilea, ec videntes. Et encevir nomine Iosef, qui erat decurio vir bonus et justus, hic non consens erat consilio et actibus eorum, ab Arimatea civitate Iudeorum, qui inspectabat regnum Dei. Hic accessit ad Pilatum, et petit corpus Iesum. Et depositum involvit sindonem, et posuit eum in monumento excisu, in quonandum quisquam positus fuerant. Et dies erat Parasceves, et sambatum illucescebant. Sub secute autem mulieres, quae cum ipso venerant de Galilea, viderunt monumentum, et quem ad modum positum erat corpus eius, et revertentes paraverunt aromata, et unguenta. Et sambato quidem siluerunt, secum,